Nyob zoo li os, ntawm no kuv yuav los hais txog me ntsis ntawm uas peb cov poj niam peb nyiam peb mus khoom pem tab laj na. Kuv hais txog me ntsis ntawm peb cov poj niam peb mus khoom pem tab laj yom, kuv xav kom peb hloov qhov no thiab. Tsis hais lub tab laj twg li yom, kuv mus txog los yeej pom coob coob leej peb Hmoob xab lais ces peb Hmoob yeej zoo li no ntau na yom, Nplog yeej muaj thiab tiam sis Nplog muaj tsawg tsawg na yom. Ces yuav los hais me ntsis no yog tias leej twg los pom no los kuj noog thiab, ho yog koj tsis xav noog no tsis ua cas thiab. Kuv kuj yog ib tug tias kuv kuj nyiam muag khoom hauv nyob hauv tab laj ib yam nkaus thiab yom, muag zaub muag los muag rau txiv hmab txiv ntoo xa khoom rau ub rau no thiab na yom, kuv kuj yog ib tug li no thiab. Es kuv xav los muab qhov no hais rau peb Hmoob kom peb Hmoob hloov qhov no thiab yom. Kuv xav kom lub sij hawm thaum yog tias hnub no muaj ib tug tib neeg los tias muaj piv txwv zoo yam hnub no kuv thauj ib tsheb khoom los txog rau ntawm lub tab laj no tias thauj ib tsheb khoom los txog rau Xiav Khuam xwb, nqis rau hauv Xiav Khuam hauv no na yom, es nej cov no nej tuaj txais khoom na yom. Es kuv xav kom yog tias hnub no nej, yog hnub no nej cov niam tsev nej mus txais khoom ntawd lawv los muag na thiab tsis hais nej mus tab laj los xij yom, nej mus yuav khoom nej toj txog ob lo lus ces tsis cas pes. Yog tias hnub no lawv teb rau nej tias laib ces laib, lawv teb tias tsis laib ces txhob toj lo lus thib peb, lawv las qha thiab lawv rhuav. Vim cas kuv thiaj hais no yom? Kuv pom coob coob leej nej los yuav khoom na yom, es yog nej yuav nrog mab nrog Suav na, es yog nej toj txog lo lus thib peb kuv ntseeg tias mab Suav lawv yuav tsum cem nej yom, lawv yeej nthe no, lawv yeej nthe tias ho, nej tig lus tau na, lawv yeej nthe no rau nej na yom. Ces kuv xav qhia tias yog tias hnub no peb Hmoob xav ua lag luam pes pais kom tau, kuv qhia nej tias yog nej mus toj lawv tsis lus no ces tsis lus, ces yog yuav ces tseem yuav kiag xwb. Nej txhob muab lawv li khoom txog txog nqi npaum li lawv li khoom los txog ntawm nej, nej tsis tau nyiaj li los cas, nej muag nej tsis tau nyiaj li los cas, ok? Nej muag nej tsis tau nyiaj li los cas? Yog tias nej muag nej tsis tau nyiaj mas nej thiaj txog txog lawv cov khoom, tiam sis tias txog txij nej coj los nej tuaj laib noj thiab. Kuv xav kom nej nkag siab tias thaum nej tuaj laib noj lawm ces tsis cas pes hnub no nej yuav toj ntau ntau yam li na. Koj ntsuas kiag tias koj laib ces yuav tau xwb, yog koj ntsuas tias koj tias kuv tsis muaj pas nyas yuav muag tau yam ntawd kom tshaj no ces tsum kiag txhob yuav, yuav koj poob peev no na. Es kuv qhia rau peb cov no nej tab tom muag khoom tab laj na, nej txhob muag ruam ruam. Yog theeb chij, nej mus toj yog lawv luv rau nej lawm, txawm tus me qhab ntawd nws yuav phwj ib khij ob khij xwb los xij, yog nws tsis phwj lawm los kav liam. Yog lawv tuaj lus thwm rau koj thiab lawv tuaj lus tias muab piv txwv yam tias 35, muab ib piv txwv yam 10000 pob tsawb na, lawv tias 35, lawv tuaj lus tias ok, kuv ua 30 phav rau koj, lawv tuaj lus 5 phav rau koj lawm na. Es ib ntsis yuav tag koj tseem tias phwj ntxiv mas, koj tseem mus nqa ib ob lub pob tsawb los ntxiv thiab, koj paub tias ib ob lub pob tsawb twb tsheej los lawm. Es koj mus nqa ntau mus ntawd lawv tsis poob peev. Theeb chij yog hnub no lawv tuaj lus rau nej lawm, nyob zoo tias yog lawv phwj ces yuav, lawv tsis phwj ces tsum, tus me qhab lawv tsis phwj ces tsum li xwb. Ces yog koj yuav tag ces cov li xwb. Kuv mas cawb cov lub qhab los tias kuv cawb cov niam tais poj Hmoob los tias cov niam tsev zoo noj tshaj plaws coob tshaj plaws, cov lawv los yuav khoom ntawd koj mas lawv tias, a yog phwj kiag os, peb twb yuav ntau, peb yuav 20000 li, peb twb yuav 30000 lawm ne, es koj niam tsis kam phwj los nqa tsheej plaub tsib lub pob tsawb. Vim cas kuv thiaj hais no, peb Hmoob mas pheej zoo li no lawm. Yog thaum ib tug tib neeg no lawv los yuav khoom ntawm nej lawm na, ces yog lawv phwj kiag rau nej lawm na, ces tus tod sis phwj rau kuv thiab, tus tod sis tias phwj rau kuv thiab, yog tsis phwj ces tsis txhob phwj li no na. Peb Hmoob mas nws pheej sib sib ke li no zoo nkaus li nej tsis paub sib txhawb li, ua lag ua luam nej tsis paub sib txhawb thiab mas theeb chij tseem sib ceg ntsuag qees pem tej tab laj no yom. Es kuv xav kom peb Hmoob nkag siab txog qhov no na. Es peb Hmoob ua luam ces nej txhob ruam ruam thiab no, qhia ncaj hais ncaj rau peb cov lub no peb tab tom kam las ua luam thiab tsis tag li ntawd nej cov lub nej tab tom yuav los pes me qhab li tias xav tias yuav muag khoom tab laj tsis hais mas nej mus muag zaub, muag ntses, muag nqaij, muag txhua tsav txhua yam li los xij na yom. Yog nej los muag li no ces tsis cas pes hnub no nej txhob mus muab lawv tus khoom li tias nej txhob mus muab lawv li nqi khoom txo txo. Thaum lawv txo lawm, yog lawv tsis phwj, lawv phwj los nej yuav li cas lawv yuav li ntawd. Es yog noog tag, yog tias leej twg tsis tau zoo li no no los ho ua kev kawm thiab, ho yog tias zoo li no lawm no ho kuj zoo pauv thiab yom. Es kuv los ntsib nej li no xwb os.